Bueno, vamos a abordar hoy un problema que es el bruxismo, que cada vez, por desgracia, afecta a más personas. El bruxismo es una acción involuntaria que nos afecta al desgaste dental, que sí, que podemos poner una férula y esto va a ayudarnos con el desgaste dental, pero todos los músculos, tanto maseteros como temporales, como submandibulares, como cervicales, sufren muchísimo con la presión constante, ¿de acuerdo? Esto nos puede producir mareos, dolores de cabeza y mucho dolor, en general, pericraneal. Entonces, ¿qué podemos hacer para abordar esto? Tratamiento de fisioterapia constante, ¿de acuerdo? Es una cosa... el bruxismo es algo involuntario, por lo tanto no lo podemos controlar, así que la única manera que hay de abordarlo es paliativa, es decir, tiene que ser un tratamiento constante según tu fisioterapeuta decida, pero la verdad es que alivia muchísimo. Para mí, la forma más efectiva de abordarlo es con punción seca. Por lo mismo, son lesiones muy crónicas, muy constantes y que no podemos evitar. Por lo tanto, nosotros aquí te trataremos y tú esta noche apretarás pero menos. Y así. Depende también mucho del estrés, el bruxismo. Hasta ahora es algo que no se trataba, que simplemente podrían a veces ponerte botox, que con el dentista, bueno, más o menos se iba abordando, pero es cierto que la última evidencia científica, y nosotros aquí desde Physiolite, que somos expertos en fisioterapia en bruxismo, lo tratamos y tenemos, sobre todo con punción seca, también hacemos manual, pero sobre todo con la punción seca, unos resultados muy notables. Y de verdad, si eres bruxista, vente, déjate aconsejar y trabajémoslo porque la calidad de vida te cambiará.